Ағымдағы жылдың алғашқы айында Қазақстанда мүгедектігі бар адамдар әлеуметтік қызметтер порталы арқылы 20 мыңнан астам қызмет алған. Портал жарымжан жандарға оңалтудың техникалық құралдары мен қызметтерін өндірушіні және жүргізушіні өздігінен таңдауға мүмкіндік береді. Тапсырыс қызмет алушының электрондық цифрлық қолтаңбасымен растау арқылы жүзеге асырылады. Бүгінгі күні порталда арнаулы әлеуметтік қызмет көрсететін 846 медициналық әлеуметтік мекеме, мыңнан астам техникалық құрал жеткізуші, жеке көмекші мен ымдау тілі қызметін, шипажайлық курорттық емдеуді ұсынатындар тіркелген.